Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem titalan na. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept their watching o'er silent flocks by night, behold, throughout the heavens there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. The shepherds fear and tremble when low above the earth rang out the angel chorus that hailed our Savior's birth. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Down in a lowly manger, the humble Christ was born, and brought us God's salvation, that blessing business born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Naimbag, oras siyo gagayem, dumanon manan kada kayo ti programa, Timek Tinamnama. Mangiganan ti programa Timek Tinamnama kada kiti innem mapulo katinem. Nga nas nasyon nga pagdingdinggan, ti kadaraan tayo nga Ilocano. Manipod, dito'y stasyon, ti radyo, dito'y KOJH 94.3 FM, dito'y studio tayo, dito'y Los Angeles. Dito'y ti pagayam yu ti radyo, Pastor Vic Ariolo III, kumagkablaw man kada kayo, ti daytoy nga oras. Sapay kumata danunan dati ko programa, at daki nga nasalunat, ken naragsak, babaen ti panakipagpagnayo kini Apo Isus, iti daldawaldaw. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Ket sapay kuma, tayarano jumet kini pakamu kadagiti ayayaten yu ti biag. Sa dinuman tayanda, dadaman di abroad, dadaman ti sa Bali, nga nasyon, uno dada di taluglugaryo, uno baranggayo, ibagayo kadakwada, manggaganan, ti programa Timek Tinamnama. Manipot ti dayto istasyon ti radio, nga pagdengdenggan yo. Kaya kararag tayo, o Diyos mi, maragaya tunay, anyan nga nagimbag, ti agadal kadagiti na santuan nga sasaw. Ikararag mi kadagiti gagayem ken kakabsat,
nga pakadanunan dayto nga broadcast kadagiti 56 nga nasnasyon iti lubong. O Apo anyaman nga oras ti pagpasipusan ti radyo ken pagurasan ti relo kadagiti pagdengdengan dagiti nga kakabsat. Ipaay mo ti bendisyon ti langit. Tingkam manayan panagsukimat kadagiti kakapateg a kinapudno nga ipaay ti nasantuan nga surat. Agyaman kami Apo. Tadda ka kadagiti uneg ti puspuso ken panunot mi nga mangpasunga den iti sao anakaskas daw sao nga gapu iti nasantuan nga surat nga mangtitibileg ken rektami iti daytoy nga aldaw awato mon digiti apakpakasi mi agsibut ta dinawat mi amin ida tinapateg anagan na po maisus. Amen. Adalin tayo ti daytoy nga oras gagayem isu ti may papan kani Apo Jesus ti mangibabaet ti tao ti sangwanan ti Dios. Nalapit ti saludsud tayo ti daytoy nga oras isu dayjay sa dino. Tinagturungan ni Apo Jesus idi imuli ijay langit. Wen sa dino. Muna niya itatir aramiden na. Idi napan sa dilangit anya dayjay akem ana Diyosan, tinakaskas daw nga inaramid ni Apo tayo nga Jesus, hindi nagsubli ijay langit. Alabueno kakabsat, kahit ko nga ipakpakauna dito'y, nga saan abumusor si Diyos iti tao. Saan? Kahit saan namat amasapul nga uyutan ni Jesus ti Ama nga umawat ti tao. Saan? Kat kahit kung ipakamo ditoy nga ayaten met ti Ama tinatnag a tao ket naan-anay gagayem iti panakikadkadwa iti anak iti dayjay plano ti panakaisalakan iti dayta nga plano paset gagayem ti anak nga isu amatay nga mangidaton ti biag na ket babaen ti darana madaan tayo iti nananay a panakaisalakan. Kahit kung ipakamo ditoy kadagiti amin nga dumdumgeg nga ti Ama tinalinteg nga ukom nga umawawat kadagiti pakaykaryan ni Apo Jesus akas kinalinteg iti asinuman nga tao mapan kani Apo Jesus nagbabawi. Alasublian tayo man datay saludsud tayo tatay sa dino tinagturungan ni Apo Jesus iti muli ijay langit. Amuyo ijay libro iti Hebreo, basahin tayo. 1 versikulo 3 nalawag akas iti kunana gagayem dinggen nyo. Idinto nga isu tiranyag tidayag na ken tinapaypayso aladawan ti kinadiyos na. Ket idinto asalimetmetan na dagiti so amin a bambanag iti sao ti panakabalin na. Idi na aramidan nan ti panakagugur dagiti basbasol tayo daggenyo. Nagtugaw iti may kanawan ti ari sadi ngato. Nagtugaw iti makinkanawan ti ari iti ngato. Isu nga gayem iti muli ni Apo Jesus adijay makinkanawan iti Ama na. Anyar aramidin na sa jay. No kitain tayo kakabsat iti libro ti Hebreo 1 versikulo 8 nalawag nga ibagana sa jay gagayem tinaysang sangayan nasagraduan nga inaramid ni Apo Jesus ti makinkanawan ti Ama. Anya ti kuana na ditoy. Mapantay man jay kapitulo 1 ti Hebreo. Ket kunana dito kapitulo 1 ti Hebreo gagayem
nalawag nga kastoy ti kunana. Hebreo Kapitulo 8, versikulo 1. Ti kangrunaan nga rod, kada kiti bambanag sa uwen mi iso da itoy. Adamay sa akangatuan apadi tayo. Anagtugaw ti makankanawan nga turno ti ari ijay langit. Ket numapan tayo kakabsat iti versikulo 10 ken 11 ibagana. Iti detalye nga aramidan ni Apo Isus idi imuli di langit ket kasto ti kunana. Tada ito iti tulag nga aramidek tu iti balay ni Israel. Inton malpas dagiti aldaw kuna ti Apo. Ikabil kunto dagiti linlintag ko iti isip da. Ket isurat kunto met ida iti puso da. Ket siyak to ti Diyos da. Ket isudan to ti ilik. Numapan tayo kakabsat. Ijay Kapitulo 11. Kunana to sa tayo mapan di jay 12. Ket ti danto mangisurong tunggal may sa ti kailyanda. Ket tunggal may sa iti kabsat na ako nada amuam ti Apo. Ta isuda amin maamuandak to manipod ti kabasitan aging gana iti kadakkelan kadakwada. Ta siyak mga asiak to kadagiti kinadangkes da. Anyan nga nagimbag yar aramidan ni Apo Isus. Idigayam imuli kakapsat ijay langit. At dati makinkanawan ti Ama. Agserserbi anangatu sacerdote high priestly ministry. Anya to brana sa jay. Nukunan ti Roma 8:34 iso ti mangibabaet. Mangibabat kadagiti nagbabawi ama nagbasol. Numapan tayo kitain ti libro ti Roma gagayem. Nalawag nga kunana ti libro ti Roma 8 versikulo 34. Ket kastoy ti kunana gagayem. Siya sino ti mangi patay iti dusa. Ni Kristo Jesus anatay. Nang nangrona ta iso na pagungar kadagiti natay. Ket iso adda idi ti makinkanawan ti Dios ang mangibabaet met kadatayo. Mangibabaet ken ka. Iso ti mangidipdepender ti kita man nagbasol mo tapno maddan ka ti kinalinteg iti imatang ti Ama. No kumasikakat nakabasol. Adda ni Apo Isus nga mangibabaet. Kunana o Apo adatoy ni Pedro, adatoy ni Maria. Nagbasbasol na ket nagsalungasing da kadagiti bambanag na saan nga naimbag ti panagbiag da a Kristiyano. Gapu ti darat. Amok nga natayak gapu kadakwada ket pinakawan ko amin digiti nagkurkurangan da. O Ama, kasyam ni Pedro. Ket idatagku ken kuana. Idatagku ken ka, o Ama. Dayti man nagbasol a tao tapno pabarwem ken agbiag kadi nakas saanen ang nagbasol. Kasta kakabsat ti panangibabaet ni Apo Jesus. Makin kay karingan kadi iti panangibabaet ni Jesus. Iti Ama. Tibukod na kakabsat. Tibukod na kakaykaryan. Iti libro ti Hebreo nalawag kakabsat digiti nga dada. Makin kay karyan ti panangibabaet ni Jesus iti Ama. Bukbukod na dayta. Bukbukod na akay karyan akas ibaga ti umuna nga Juan 2 versikulo 1 ken kastamet iti Hebreo 9 versikulo 12. No adda ni Apo ti nga Jesus.
nga mangibabait kada tayo mang defender, representer na tayo iti Ama. Anya dagiti manamnama nga bunga inton awaten ti agbabawi ang nagbasol ti panangibabait ni Kristo. Inton awaten tayong dayta nga panangibabait na adda dagiti talo mapasamak kakabsat. Awatan metlaing ti panangibabait na katka. Patsem metlaing nga babayan ti panangibabait ni Apo Jesus, mapabaruda ito nga biyag, mapakawan dagiti naglabas mo, ket manamnamam nga inton umay ni Apo Jesus, ket umay na lain dagiti may salakan iti pagarian na, may sakan tu, agraman ti pamilyam, nga may ranod dayta kaindaklan nga sagot iti panakaisalakan. Buhay na mapantayo. Adda dito iti bunga mapasamak inton awatenen ti agbabawi ang managbasol ti panangibabait ni Apo Jesus. Nabigbigan tayo. Kat patsyan tayo babaen ti pamati nga ni Apo Jesus isun iti interemente nga nang itidan tayo amin dahito na imbasulan nga biyag kat si papakumbaba tayo nga agbabawi. Dagito iti bunga resulta mapasamak ti panangibabait ni Apo Jesus. Umuna, may salakan aging gana ti kaungtuan. Kaungtuan na akas ko na enter libro ti Hebrews 7, 25. Kahit sa uwan, kaungtuan, aglaplapusanan dayta. Nga ti kinaman nagbasol tayo oray kasano na kinadagsen na pakawanan ni Apo Jesus. Tamuyo gamin. Manipod, iti panakapabasol, na ito'y kakabsat, iti maysa, na ibagana dito'y, nga naisalakanak. Isu da iti tipakon ko na nga, na nalabas apan ang isalakan. Manipod, iti panakapabasol, naisalakanak. Dagiti basbasol ko tinaglabas. Basbasol nga iso nga pampanunot iti konsensyak. The guilt ti panakapabasol pinakawan ni Apo Jesus. Numapantayo ken kuana nagbabawi. May kadwa. Manipod ti panakabalin ti basol iso dati ti makonkona nga agdama nga panakaisalakan maisalsalakan. No basahin tayo ti libro ti Kapitulo 2 ti Aramid, kinamuna nga Corintos 15 versikulo 2. Daytoy panakaisalsalakan tayo tinaldaw-aldaw, kaya nasa wen, may salakan tayo manipod, ti panakabalin ti basol, namang sulsulisog, kadagiti panagbiag tayo. Tayo muna iso day, na nalabas apa ng isalakan, pinakawanan na itinaglabas tayo. Ti may kadwa, may salsalakan tayo. Nga iso da ito'y kakabsat, ti makunkuna nga agdama nga panakaisalakan. We are saved every day by His grace. Kati may katlo nga kahit ko nga ipakamu dito, manipod kadagiti bunga ti basol, masakbayan nga panangisalakan. Iso dati mo na nalabas, apan na pinakawanan tinaglabas. Yung may kadwa, agdama nga panakaisalakan. May salsalakan at tinaldaw daw, manipod iti panakabalin iti basol. Katagbaligi aklaan ken Kristo. Kaya may katlo, manipod kadagiti bunga ti basol, iso datay may salakan akto. Gaputan ni Apo Jesus, itid na dahil masakbayan apan ang isalakan, may salakan akto. Ket makipagtawid akto, dahil jay biyag nga agnanayon, nga awanton ti efekto, wenno silo pa iti basol. Gaputan may salakan tayton, ijay langit. Amoy kakabsat, dagiti talo, nga bunga no awatan ng tiyagbabawi. Dahil panangibabait ni Apo Jesus. May salakan tayo aging gana ti kaungtuan na. Hebrews 7, versikulo 25. May kadwa, mapunas dagiti basbasol tayo. Efeso 1:6-7, ibagana day jay, kakabsat. Kati may katlo,
Addan da di panakay kapya tayo iti Ama. Gagayem ken kakabsat. Adda ti maysa nga pader nga namagsinaken ka ken ni Apo Jesus. Gapu ka iti araramid ti baso. Gapu ka iti panakay tibkol. Gapu ka iti panakayaw-awan. Ngaminton mapantayon ken ni Apo Jesus. Ket ibabawi tayo dagiti nagkorkorangan tayo ken naglablabsingan tayo mapunas dagita abasbasol. Ket may kapya tayon iti Ama kas kunati may 2 Corintios 5 versikulo 18 ken 19. Tanay katen da nga padir. Ket aglaplaposanan na buslon ngayat ni Apo Isus. Arakupen na tayo. Ket ti estado tayo ang managbasol. Napalinteg tayon. Napalinteg ang managbasol. Amuyo, kabayatan ti panangas kasabat di Europa, ti sumagmamano, nga bulbulan ang naglabas. At dahi ti maysa nga tao, nga taga Ilocos, taga Santiago, Ilocosur, at dayjay Europa. Ket kinunana, kabayatan nga agbit-bitlaak, DJ London, intay nga ti mana, ket kunana, Pastor Ariola, managbasolak. Nanipod pa'y iti kadak di Pilipinas, agbasbasolakon. Di manunak ti Europa, agbasbasolak pa'y lain. Adda nga ta inanama, da ito'y managbasola bagi. Adda nga ta gundawi ko pa'y lain, amay salakan. Kinunak, brother, kabsat. No kayat mo hamuan ti definisyon ti managbasol. A sinner is a forgiven saint. A forgiven saint. Ti managbasol iso ti napakawan a santo. Adamin namnama tayo kakabsat. Nga makikapya iti Ama. Inton mapantayo ken kuana ket sipupudno tayo nga agbabawi mapunas dagiti basbasol tayo. Akas kunan ti Roma 8 versikulo 13 ken 14. Si kagayem nga agdumdum nga kanyak ti daytoy programa ti mektinana may sakamet anapakawan as santo. Ket sapay kumata agtultuloy da galad tayo nga agbiag ti kinasanto manipud ita. Anya ti aramiden ti tao tapno maparaburan manipud iti panangibabaet ni Kristo. Dahito iti mapasakam, ma-resultonan kakabsat. Maparaburan tayo kadagitoy innem abanag. Umuna, iso nga dadya panangibabaet ni Apo Jesus. Dakkel ti kay papanan na iti biag ti maysa anapasanto a tao. No man pa'y managbasol iti itan napasanto babaen ti dara ni Apo Jesus. Kanti parabor na. Dagiti innem kakabsat. Nga remidan tayo. Tapno maparaburan tayo. Manipod ti panangibabaet kini Apo Jesus. No saan tayo nga akunen no ibaklay dagiti innem nga banag awan serserbi na malaing ti panagpampamati tayo. Agsubli tayo tumanen ijay lubnak. Aya. Kitagbiag tayo manen ti kinarugit. Hantay ka din ipalubos nga isubli tayo manen ni Apo Jesus. Nga may lansa di cross, gapo ka dagiti inggagara. Kung saan nga inggagara no daduma. Daduma mat gamin ket igagagara tayo ti agbasol ta. Agbalin maten nga lisensya da jay parabor ni Apo Jesus. Nga iso iti mangugas tapno agbalin tayo mon nga nasantuan nga tattao. Let us not use the grace of God as a license for us to do sin. Kaduan kada tayo, babayin ti parabor na dalusan naktumanan ni Apo Jesus. Ngayon no patyan tayo matlaing gagayan. No napudno matlaing na desisyon tayo katawatan tayo panangibabat ni Apo Jesus gaputi kinaman nagbasa mo tapno itan napasanto ka dagito iti taginayunem. Ngaramiden umuna di Roma 3 versikulo 24 ken 25 kunana babaen ti pamati
awatanen ni Kristo akas mangibabait ken ka. Awatan mo ni Apo Jesus. Nga iso ti mangibabait ken ka. Awatan mo tila ti dayto nga aldaw. Kapsat ken gayem. May kadwa, agtalek ken Jesus akas iti kinalinteg na. Ti kinalinteg ni Apo Jesus, isumot ket ti mangpalinteg kada tayo. No inawat tayo nakas personal a manubot tayo. Kunana di Filipos 4:19, mabalinak iti amin a banat nga mangpapig sa kanyak. Iti may katlo kunana toy agkararag itinagan ni Apo Jesus. Iti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Juan 14 versikulo 13 ken 14. Gagayem adda kadi dayjay na kay sigo din. Wano paseten ti panagbiag tayo. Iti sistema agtartaray ti dara tayo nga kangkanayon nga managkarkararag tayo ken masideg tayo ken ni Apo Dios. Ti dakes na sa tayo malagkararagan no may digiti suot tayo. Nag-COVID tayon ket paibaga tayon di jay estasyon o pastor nga announcer ikararag na kami man ket ag-COVID kami wenno saksakit kami. Apay dayta laeng ti tiempo nga malagip tayon ni Apo Jesus nga agkararag ken pakayararagan dagiti yanyaman nga agbitbitla ti radio wenno agsasao ka dagiti programa ket agpa-prayer request tayo. Ngam hantay met nga ibatan da jay basol agsalsalungasing tayo met lat tinaldaw-aldaw. Ore kasano ti panay ibagbaga tayo jay radio request tayo da jay announcer nga ikararagan na tayo no pastor nga agprograma ano hantay mga isardeng da jay nga basol. Awan serserbi na kakabsat saan nga agasan ni Apo Dios dagiti saksakitin tayo no hantayo nga ibatan ken ipakawan nga nananay amin digitoy ang kinadakes. So agkararag tayo tinagan ti Apo iti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Ngem no kayat tayo nga mapakawan dagiti basbasol pagpanawamon dayta nga basol. No daman dagiti bambanag hanggapan nakikapya. Makikapya ka kinikabsat mo. Adu datatan dagiti agagayeng handapay agsasaon ti nabayag a panawen. At dada dagiti agasaw ang agsisina nga awampay iti major nga resulta ke handapayen nga agdinna umayen ni Apo Jesus kakabsat. Kaya't yu kadi nadanunan na kayo nga adda dayta nga riknayo ti sabsabali nga tattao nga hanyo pay pinakawan. Nadaduma adda dayjay panunot tayo, our own pride. Maikat ko madayjay, ket babay lang ti parabor ni Apo isko na tayo, o Apo, isukok na na iti biyag ko. Kahit kumit nga masungbatan ng dagiti karkararak ko. Tulungan na ka makikapya ka dagiti sabsabali. Si ayata kun nga makipinakawan no mampay sandak nga pakawanen. Inaramid ko ti paset ko iti matang ni Apo Dios. Agkarkararag kay metlaeng kakabsat tinagan ti Apo. Ti may kapat, ipanayag na ni Kristo kadagiti tattao. Ibagbagayo metlaeng dayto ay kinapudno ken testimonyo yo kasano nga binalbaliwan ni Apo Jesus ti panagbiag yo kadagiti sabsabali. Matthew 10 versikulo 32. At dakuma tayo panangitan dudo tayo. Ragsak tayo nga mangiparanod daytang naimbak nga damag ti panakaisalakan. Kadagiti sabsal kasi damot pima di dam mo mapukpukaw dan ket awon la ti aramiden tayo metten nga panangi baga kadakwada gayem. Ammo ka naumakan nga agbasbason. Ni Apo Jesus ti gayem mo siya iyat nga mangaon ken ka siya nga mangpakawan ken ka mapangkalaken kuana pagpanawam ti basol mo. Isalakan na babaen ti parabor na ket inton umay. Sikakan ti pamilya, isalakan nanto. Amen. Ti maudi ko na natoy palubusan mo ti Espiritu Santo nga mangbalbaliw iti kababalin mo ket agbatay kan kadagiti karkari ni Apo Jesus babaen ti nasantuan nga surat nga mangiddan dalan ken kakasdana iti panagbiag mo tinaldaw-aldaw. Manay po dita agadal kang kadagiti sasauna. Kasi bagat may kadwa nga Timoteo 3 versikulo 15. Gagayem ken kakabsat dagitoy ti aramiden tayo. Tapno mapabileg
mananam tayo, mapadasan tayo, tinabalbaliwan na panagbiyak. Gaputar arami din ta daytoy pabilgan na met. Dadya panangibabait ni Apo Jesus ken ka, iti Ama. Anyan nga nagimbag. Nuti daytoy nyal daw. Mapantay ken kuana. Bigbigan tayo di panangibabait ni Apo Jesus kada katayo, iti Ama. Manipod ti estado ti kinamanagbason. Agbalin tayo nga napakawan, napasanto, ang managbasol. Gagayem, magdengdengeg ti programa ti Timek Tinamnama. Di ka kadi babaen ti pamati. Awatan ni Apo Jesus akas. Bukod mo nga mangibabat iti Dios. Ket pagtalkam, nakiti pakaykariyan na akas kinalinteg mo. Dahil na yung basulan nga biyag. Kalubanan ni Apo Diyos ti kinalinteg na. Ibabait na ka ni Ama. Agsipod ta sika kukwa na ka. Hanay balbilangan na mamilano nga naitibkol kagayem. Kita na yung bumaringkwas kakit mapanggaken ko anakit ko na mo ako. Idaton ko tibiyag ko ken katiday tingal daw. Kukwa na ko na Apo sa ngagasot ako siya. Itatagkon, isugukon nga nananay. Iti biyag ko, iti day tingal tao. O Diyos mi, ang managayat po na. Agyaman kami kini Apo mi nga Isos nga manibabait kada kami ti Ama. Manipot ti kinamanagbasol mi, mapalintag kami. Nga po ti biyag mi Apo Isos nga inawat min. Ken panangisuko min ken ka. Agyaman kami launay Apo. Dahito'y karim. Ikan na kami ito si biyagang nanayon matiginayon. Abayan ti panagmatalek mi nga makipagpak na king katinaldawal daw. O Apo, pagbiyagan mi katin ti biyag mo. Manipo di ta agsipod ta dinawat mi dati na pateg, anagan na po na Jesus. Amen.